wahai ama hairbagiso karan badum dahalam lebise karigino aina noida kai lankrage noigi phana phana basusinba noigi thabak so dum tawbiba aigi thabak tawdaba makai noigi thabak tawraga hojikna aina wahai ama hairabagi noina aranba dahalam labako nakoina hai khayaraga pai haibe yadragana fataba noigi makhada chatlo haibedi kana yani ai sumi oibane noina ingonda aranba dahalam basta aina noida lalo tragalore kaisu kande darkar su tade awabana marupoina lelibani punsise nasisu